robić z tą płytą. Wiecie, że jak się zespół nazywa? Milano? Nie słyszę. Wiecie co? Być może to starość. Człowiek na starość robi się głuchy, czasami nie słyszy nazwy nawet własnego zespołu. Ale nie, tak na poważnie, bardzo głośno grają od słupek, z czego my się cieszymy. No, to kto chce słupę? A kto miał wakacje? Kto jeszcze ma? A kto widział Elvisa? Elvis żyje i grasuje na Kaszułach. Po tej piosence na pewno jest wasza. Byłem sponsorem takiej jednej roli. Jak dziś pomyślę, to mnie głowa boli. Kupowałem garnitury i drogie krawaty, a ona dla mnie w nocy robiła szpagaty. Wszyscy jadą, śmale znika. To jest właśnie Ameryka. Ona lubi tą technikę, a ja kocham Amerykę. Was! Jestem serwisem, jadę Cadillaciem, rozkładam ręce i jestem takiem. Jadę serwisem, złotym Cadillaciem. Elvis na przodzie jest moim znakiem. Jestem serwisem, jadę Cadillaciem, rozkładam ręce i jestem takiem. Jadę serwisem, złotym Cadillaciem. Elvis na przodzie jest moim znakiem. Słuchajcie, znakiem Megadance'u jest najnowsza płyta pod tytułem Kochać całym sercem. Jeszcze 2 minuty jest wasza, na koniec piosenki. Jeszcze chcę posłuchać, jak śpiewacie, a śpiewacie super odjazdowo, więc dlatego muszę was jeszcze usłyszeć. Teraz przed wami Łukasz. Łukasz, nie mogę się jeszcze dłużej. Dzisiaj zabiorę cię na wielki bal. Będziemy razem wydawać szmal. Do rana tańczyć i pić do mnie wino. Dziś będziesz moja, gdy spotka dziewczyna. Wszyscy jadą, szmale znika. To jest właśnie Ameryka. Ona lubi tą technikę, a ja kocham Amerykę. Jestem serwisem, jadę Cadillaciem, rozkładam ręce i jestem takiem. Jadę serwisem, złotym Cadillaciem. Elvis na przodzie jest moim znakiem. Jestem serwisem, jadę Cadillaciem, rozkładam ręce i jestem takiem. Jadę serwisem, złotym Cadillaciem. Elvis na przodzie jest moim znakiem. Niektóre dziewczyny nie mają cięcia, stoją przy barze, czekają na cięcia. Lecz ładne towary mają mocnych sponsorów, a brzydkie niestety samych amatorów. Wszyscy jadą, szmale znika. To jest właśnie Ameryka. Ona lubi tą technikę, a ja kocham Amerykę. I was! Jestem serwisem, jadę Cadillaciem, rozkładam ręce i jestem takiem. Jadę serwisem, złotym Cadillaciem. Elvis na przodzie jest moim znakiem. Jestem serwisem, jadę Cadillaciem, rozkładam ręce i jestem takiem. Jadę serwisem, złotym Cadillaciem. Elvis na przodzie jest moim znakiem. Także słuchajcie, żegna się z wami Megadance, po mojej prawej Łukasz, po lewej Łukasz, moja skromna osoba Karol. Mówimy cześć, dobranoc, ale zanim się pożegnamy, chcieliśmy podziękować za zaproszenie dla pana wójta, dla Birno Bluestar, dla Stanisława Reszki, dla naszej kochanej Doroty, dla panów akustycznych za dobre nagłośnienie, dla panów ochroniarzy, a w szczególności dla was dziękujemy za przybycie. To co, dzisiaj ostatni raz? Jestem serwisem, jadę Cadillaciem, rozkładam ręce i jestem takiem. Jadę serwisem, złotym Cadillaciem. Elvis na przodzie
tak naprawdę na dobranoc do domu i nie zabiorę, więc proszę bardzo. No właśnie, światło zgasło, więc nie będzie nam nikomu rzucać, ale to się zapaliło, więc moje 5 minut, 5 sekund jakby już się skończyło, ale tutaj jest wasza, miłego odbioru. Ale słuchajcie, nie kłóćcie się o płytę.